Yo, ndogbe na amesi ame ke le to dzi le gaƒoƒo ya me. Mia nɔvi dɔkita Mohamed gbava. Mi gblɔna kokoko be ne mi va nenea, c'est parce que mi kpɔna be edɔléle ɖewo le ke mi lelea, ne ame ɖe ke fi to na mi be nu ya ke mi le wɔa mi la va xɔ dɔlélea, mi le sûr be mi ma ke wɔe o. Eŋti mi be mianɔ sɔe va nu ɖeka veɖewo anɔ ɖo ŋku na mi ɖekaɖeka. Parce que le ke mi le ɖua ya, nyina dzidzɔ na mi o. Xixi ame le seŋ, surtout ame kewo le haya xɔmea, ɖeviwo tsã le, nu ke wola ɖu tsã déplacement tout ça la, edɔléle la gba va kpea, ŋdɔ ame dzi o. Eŋti mi be mianɔ sɔ dɔléle ɖewo ke mi xɔna le miabe dɔƒe mea, mianɔ sɔe va na mi ɖekaɖeka. Voilà. Egbea, mi dzi be miaƒo nu poso ɖeviwo. Ŋke ŋti o parce que il y a de cela 3e mois me mi le ya, mi le xɔ ɖeviwo sugbɔ ŋutɔ. Ɖeviwo mi le xɔ wo sugbɔ ŋutɔ. Ele nɔ sigbe épidémie tɔŋgbe nene kɔa. Ŋke le wɔ ɖeviawo enye asthme, gbɔ̃he. Ŋke nye gbɔ̃he o. Wola kpɔ be wola dzi ɖevi ɖe ela nɔ esinɔ gbana nyuiɖe kpoa ha ɖeka kpoa wola va kpɔ be ela nɔ ku kpẽ, anɔ kui kekekeke kpoa ela va nɔ bloqué. Gbɔ̃gbɔ̃ la bloqué nɛ. Donc eva 1 fois, 2 fois, 3 fois kpoa ewo yɔna be asthme. Leke be vana ɖo, leke be yina ɖo. Wokpɔ ne ame tasiwo ɖe alo etɔ alo enɔ alo naviwo ɖe asthme le ŋutia alo wo ŋutɔ asthme le ŋutiwa, ne wo va dzi ɖevia la te xɔe fã. Enua ŋuti yovo gblɔna be asthme enye génétique, ele génétique. Génétique nyi ŋkɔ ebe efiɔ be ɖevia wo dzi kuɖo dɔlélea ye. Exɔ le ebe parent wo ŋuti. Voilà, ɖevi ɖewo ŋuxɔna na wo fifi dze o. Ne gake me wo si vɔ va le ƒo nuƒo, wola va ɖu ŋɖe kpoa enua me ele ma allergien ɖe le lãme ne nuɖuɖua me. Ne ɖo lãme leke ŋke dzɔnɔ, miabe sɔdzaviwoa wo réagir na ye. Wo réagir na ye. Mi kpɔ be miabe adzɔfito mea, enu bulubulu ɖewo le ke yovo yɔna be alvéole. Bulubulu wa be ŋgbedomea, muscle ɖewo le wa ŋuti ke yovo yɔna be muscle lisse alo muscle blanc. Wo le miabe bronche me tsã. Donc woabe dɔ enye ŋkɔ. Woawoe le kpe ɖe mia ŋuti ye mi te gbɔna. Woawoe le kpe ɖe mia ŋuti miabe gbɔ̃gbɔ̃ nyɔna. Ne mi gbɔ aya ɖo miabe adzɔfito mea, wo dzila te na woa ɖokui. Ne mi dza de gaz carbonique ato alo aya toa, wo miɔna woa ɖokui ena be mi te ɖena aya to na. Donc ne fi ke ɖevia eva ɖu ŋɖe ke me ye ele ma allergien lea, evɔ miabe système immunitaire eva créer na inflammation le funu. Processus normal be nyi. Parce que ya nene Yehowa ma wɔ wa ne ŋɖe va eɖo la corriger. Vɔ ame ɖewo kpɔa comme wo xɔ wo dzi wo kuɖo wa, wola kpɔ be ne réaction la va evana d'une façon brutale. Ke la na be muscle lisse wa kpoa wo miɔna woa ɖokui. Gaɖo me woabe bronche wa tsã wo miɔna ye ne eva nenea miabe bronche wo créer na ekpedru ke yovo yɔna be mucus ɖo susu be gba te va akpe ɖe ɖevia ŋuti ke la a nettoyer funu keke sɔ dzo. Donc ne va nene ŋke dzɔnɔ. Comme enua muscle blanc wa wo miɔ woa ɖokui kpoa aya ke va le yia enua bronche wo comme wo miɔa kuɖo mucus wo xɔ aya be mɔ ke wo la va nɔ yi. Ena ɖevia eva ala nɔ gbɔ̃, wola nɔ se ele siffler. La nɔ ne ɖevia le ku kpẽ wo le si nenea wo ɖo la ƒutu kaba akplɔe kɔdzi. Ele veve ɖe parce que nua ɖevi ɖewo va kuna tsi na ye me. Parce que ne nua bloqué complètement kpoa c'est fini. Ne kpɔ solution ne kaba kpoa wo kuna tsi na ye me. Ye ame ɖewo sɔnɛ dana ɖe tasi ɖe dzi be ke tasi ye wu ɖevia tout ça la. Alors que nua le wɔ ela gblɔ be fifi dze kpoa ekpẽ vitukui ɖe kpo ele kpoa evɔ ɖevia ku. Alors que nua le wɔ ɖevia xoxoxo mi sɔ ŋkuvi sɔ wɔ nɛ o. Donc ne mi kplɔ ɖevia yi kɔndzia ɖe, analyse ɖewo le ke wo wɔna na wo asɔ kpɔ be enuɖuɖuwo ke me ye ele ma allergien wo ke ŋutɔ le allergique na
wola ajiji kwa ye wola kwa be effectivement nu ya ngba dunia ngba onia leke kwa wola kwa be viwa ela sinon nyuede asumbe nya ma gba se même no la va se jan flavoué donc devi omi le ho sugbo le mi abe tope enu an keke ome enu anti mi be mi asoba adare enami voilà mi oya leke mi wane do mi plona kokoko be mi abe la me e ho ma wo do debe e dana do na do ko wane afike ntomo vale wa be to nyuede funo e tolele ovana la preuve est que mi nanani wetri ton epedeka epeton epeama ton mimlena do alors que dans les kyoko les do la menamia ce sont des milliards de microbes ko le do mi abe la kenti mimi le lito c'est parce que la mea ole wu dans les kyo et mi anto minya tututu be nu kemi le do fifia munyi nu tonto yo mi abe ndudu gbogbo to a enu shimi ko yin munyi nu dudu tonto yo muje na mi abe la me gake mi abe la me e hunona e tutuna mi abe la me e wana do de emi no na la me seme ba eva vana bebe eva vana mebe la me e wana de pepe voa eno no na stade magba te va no ebe to e il est bloqué funo e dolelo vana hame cancer diabète kutowa donc amioa système que mi zana mu hiabe ola le do kengbe avant parce que kengbe to lele ola va nyabe olele do c'est que to lele il se préparer il y a 5 ans 10 ans c'est pour ça de temps en temps mi ava dira la medo mi ava atiko naturel oni atiko lazan o le très naturel atiko se so mi so wo wa be nunu chamu veo voilà donc elle est information entre parenthèses beni donc mi ave vioa de vibe homea aya kudo kikeli do la non to la me enua homena de vian kencho parce que kikeli kudo oxygène e una bactérie subole la subonto e una bactérie subonto donc ane devia be ho ale ele no tutu gbesi agba mi la po be devia ela no gbon aya ke epen aya me epen ne epen ne a particule subono na me ce qui fait que ne le gbon elle a été provoqué crise d'asthme fa kakara ka o chamudo la no homena e vio voilà donc nous dudu ane mi la ela no possible la no nao nous que mi anto mi le créer mi le da le mi abe fie igba no so nu dudu ko so na fi le va be mi jibe mi ati yovo voilà mi anko be mi abe view Africa viewa o résister na nu sugbo u yovo parce que yovo wa beaucoup wa be nu dudu gbogbo to a munyi nu naturel e o wa mi abe fi a nu naturel o mi les ans wa mi atode o jibe adi yovo e wozana nu ko so na fi bu so le na de view ne la nyade mi ano na mi abe view fi ne devia ja nu zogbon mi apo eli be zogbon ou bien maïs et blé be zogbon ou bien comment dire ça et nous les hame que mi la teno devia que la même à langba be zogbon e nyona na devio nu naturel be ni fibre le mesubo mi anto chan mi anto ami sisi o cha mi jago kwa ne mi anu do nu ke le naturel quoi mi la po be mi ano la meseme mi abe video a mate didi u ne ne mi di be mi ame nyo no ke mi le ho le plo wa be vio le va o le do asthme o a cha mi te kukuna o be non sensibiliser à mon soleil comme ça de qui sait amedo le fifi que wa be vio agbesia gben pen o la va play pentike sona devia oh il est dangereux parce que mucus a que va et do la détoy et do la toy ne mi le ne e petika et tout à droit et pedroa o plana o la chi la mena devia plus tard elle a venu dans l'elena devia c'est pour ça mi gba no traîner mi abe vieux wa we ni nous fait que ho ma o so do alomenami donc mi a partager vidéo chaîne a mi abe chaîne c'est une chaîne d'information mi a s'abonner ne mi a liker tiens et le vvd donc au 3 mi la se fie mais quand mi a joie mi la tasi mi abe numéro au cas où situation de se présenter à bon mi la teva si bele ken blonenia mu hiabe o la le to ken gbe ava jira la medo parce que mi ho amedo traîner dans le 20 ans 30 ans medo to jan blona be 6 mois o la ku va no va mi jira la medo na o pa wan to kona be wa be la me et dans donner donc de façon facile donc mi acha mi ava essayer po enyo e so e wan lo bye bye